Gotenga studio. Ya gotera bono tenga rio giri basa gosoka. Mwana sababu tiga bana jema tero Nyokwoyo munyageta. Ana ogotena mwana sababu tiga bana jema tero Nyokwoyo munyageta ria. Omonto gwacheta abantu. Ani nando chikotengie mic ngenje studio. Tansi kwa kore kuruka. Igali negas. Negas. A distance ya microphone onyerende. We kitu kidogo inakuzinda paka nando maide manamba na renga aliagocha paka yoka abandi baitu alikuli konya baga no kujoka nanga sasa msee ikasi kidogo hata mimi naweza imba hata kama misi mukisine bwana ande bago stue nkoronga ibirenge byara agenda kutira kabugani utako genda inda alisiasika mtu asingia pandani tabatari paka tokore gasi abantu abana baga no kuruju basa kumugorero murure kende barajo bananko genda nkari tabugani abana gotange mitinyene nsabu ngajanga so kora mazoezi ekero muneke ngakora tuka manara abu narasira mako paka ngajaga kumuka njebu kona imuka nkanyoka paka bona gasami wana wo historia na boko te ngori oyo kwete omoitira gakwa na babu ate gotumini baro abege tu mutanda eje metanda yanke manya gotenga Mogaka okura naro die kwende yaya agwaka jisimi siko yango borio kubwati Nyokwoyo inchena naro borie kwende yane ote yayo rimbu yayo no ari bwaye keru magataria ayo yoko basi nande asi pinch na murigiri na manyorire Zachariah Mogaka Nyokwoyo Zachariah Mogaka Nyokwoyo niga lenga se pandi ya Kirwanda Songa 7 jazz nerba korete na choni alisio sababu na bwetie bes ase pandi yo na ndengo konya alenge choni alisio sababu asogotere sauti ya kabere alisia ga saina sauti ya kwanza Mogaka Nyokwoyo nere no atine gaiga anapeana sauti ya pili ikomba korete ga sia sopu amo mono sana ase epandi ya Kirwanda Songa 7 jazz na choni aris osababu wana bwata mangana rato tebi gore choni aris osababu ne epandi ya Kirwanda Songa 78 Zachariah Mogaka Nyokwoyo mwenyewe hata alafu umemuona sasa na karoli kitoko kuligiri kadala najana bongo jana rasi noroje bibarua bya nkabu namukora ita nkabu kwara buruge bikabu kwa mara kuruka Zachariah Mogaka Nyokwoyo ngwa bugeti na choni alizo sababu ase pandi ya Kirwanda Songa 78 jazz kamera yako na rero ndageke otevyo mugusi Zachariah Mogaka Nyokwoyo ningo Zachariah Mogaka Nyokwoyo nje no mwana muziki we bandi yarenge Kirwanda Songa 78 jazz Mogaka yarisi itaga nikanyantara cha kusina gachakirete gusio mai muziki na chakirete kurubagara mate bandi yare kurukuluo manona ekara na cha kapandi kare kurukunyamiranga rura arisi na wajete konyore karana monyora nchira itibago ikago tirimbo kabegete retio yo kaya igako na koigwa chisani cha masozi ngamuri ina masozi mokora ante yena chichi na kigwa kora kwa manye chine cha masozi ante na nchi kora bugiande na watu wachakanire tenere igo banchika nganda paka buoye nka tugaja karanza tugaja kambi ya mazoezi hata teko manyana kingo na kingo ngaki kwa kabugiri ngaki ikuru bagari na kabugiri ritimu lakini bone kaona ika ngaso mangane ebes yes ana wato itete ntu abutete na risia matuka matambe mfori mukyo bugeti for 10 for 10 nero onyario nyakweba nukwiti Nyokwoyo yes studio yes ngai monye recorderete audio audio onyari Nyokwoyo ale yeye ngyo bugeti asesanie ebes emwe naye
Kiria kanetu. Yes. Igo efodi mwenero ujakirita ase Kirwanda. Yibono. Ekaro mate ntwa kanyorani ritang'ani. Matarisi nomobura arenge tare gotakora kare machiesa. Kando ranseri. Nabwenda chipandi ching'ao. Ngiako gosereri. Mbarende konyori chikoriaye nabwate bogera niring'ao. Ata eteriaje. Anje chikorete eriaye nse. Kwagenda. Nagenda. Ande matuko makarande egento busa twakarokani egento busa. Incho tata tokore emeremo bobwata omoyo moke igeta gochiara no yoberia kegora twachara. Twachagete ekero twachiete 1986. Twachiete amasindano getarenge bosongo akasi bure. Abanto mbarengo batong'airete ng'egasi ere moko gisawadi gotang'ana akoegwa egari. Tukagenda omoiso tugakorigwa onyarisia atamanyire. Abande baitete namagoro gochisoba. Mambi twachikoboka bayare kusonika. Wachikoboka ng'o batangasaji bari kina chako powile maunda nkwa bamanyete bano barenga yaba Steven. Sakwa. Bakorete geswahili bagatong'aina abande bagaita namagoro lakini arisi muna amanyire tukabye kuchigari igoro igo ngireroyo tugaikaka. Mogaikaka. Kana tugaikaka nande batokarora ande Mogaka bono ikikeria na kingoja korikora bono na bari kokonga nande nangi nande riandangereti huri muteni. Tugaita Fori muteni bono na mukoreta masoesi. Naita koreta masoesi. Hatwa koreire ikonge. Konyentora anda kebiriko. Fori 11 nero to korete kebiriko. Kebiriko. Bone achete gosire. Lakini chifori muchonse kuchimaga. Kuchimagana rego charane na ritu arengare nganda coding to gochia ngochi kobori gento konte kara ndaka. Display. Nande na ndaka. Ngochi gokira kabuna. One kwari ngo mubura puru. One banyora nit. Ona kago nseri. Matukabira to tunaiguya yasoki. Abongo korana igagati. Iriya ndaka tinga boro mambine kwa turi ngakibono Mogaka ngakitoko genda gukina iru. Etoko genda iga. Tuike nsabu mpatori negari akamba. Andingi. Ani eririe tware bori nga okora ngebe sanda atika nyumba. Maya okora ogotekara agenda. Ono Mogaka na batware na rero moiso na twakorera nere. Nere mwakorera nere. Paka munagusira. Kere mora sama soesi intwalisi Mogaka ntuchete komora. Abande ntumumanyiti kyagera indine chibicha. Osana elio kiriaye. Muntu kyole. Arisi. Arisi gose no mugusi. Arisi no sababu. Arisi oyo akora gose na manyi ngare ko mungusa boiri no bonge bwarenge mpaka twajete ko bundu abo nde bukare mansai marienga. Gocha bono baka twaja kanya ande tora baina tukona basera. Tatike egasi ya arisi ne nkongo yarenge lakini twajete tukanyora kurumage bono ga kure raito guitingo muntu no mwari murenge. Na inje ntaka korosie pandi ya muna bona iga. Anko ba muna arisi. Kubura ayo koira narai. Ndigyo monga mbabure. Igo arisi no mwari murenge aso bwenge kimusic. Mbona abantu bachakire ko muinyora. No mwari murenge. Ngaki akabangire bintu byaye. Ebintu muna bono njare gotoyi. Igeto kyakora twara okora masoesi emetienyi tatene. Mufululizo. Mokwake bita nyumba bakabia. Tutaikaru kambia masoesi. Nande bano tu amuabo to mate anjete ko dine gari nyaramba kwa. Tokora nyaramba kwa munego cha ikongari. Twaetero usare mu mate igo tonyora nyombo buka no tuare. Igo ngantu amuabo to munumwari. Kuna makora mya itire ngo ikara. Ne dare ko gari ende. Eri nyaramba kwa akai. Tueta mate nyomba to. Ora rito matenga bado mate ko mambi muna gwachiete na turakora. Na ntu tigatora soka na karakora. Na imwa kora mwaike tio ntu abwate to gudabu. Na kana kora guchiabu. Otu atabi ento bibere to gutiga abu ka goche next speed. Na kana bwati ege. Na ntu twanyora twari baga. Twachigota. Mwara tara kintu gutara. Nsabu abu. No matero ndo mungwano ritare ko nyimaru. Lakini munanje ngosiba nari. Nabare ko manyangora igo ngomuntu yo gosiba. Nabare ko ngirenze mutare gutaka abande bamanya. Mate ni matengo siwe gento kirikia ko gukora chinsa pimara go. Ni matu nankoko.
Igono buna kogendera mwete ng'a tinyueti lakini abunga atete ngakora ki. Nkanyumuna togweta mare gweta iga ntoikobera ng'enere. Ore koigwera are. Abakomanya ng'o egento gete giatio ong'era. Egento giatiokire nyomba. Yaya onye naye kwanyu chisoda chiri chia Fanta chiatioka gocha chi Coca-Cola echio. Twamuumiriria. Omongwana oria ntogendete komoinyora mpaka bono. Nonya ase tore. Yaya noboria abanto bonsi ba Kirwanda nabo bakoinyora ng'a hapana. Buna bono ngokorera tore chipandi siko siko. Lakini ngoika tore twabogwa ase eng'encho erita riarisi. Omanyete ring'ana abo machoge maate ebakong'a oyo naye oria okabuga eriarisi epesi. Igo nkorageriwu ngotabereriwu buna rigena ria engoko ase eng'encho erieta riang'o. Erieta riarisi. Erieta riarisi. Igo naki tokona komoinyoria ng'a omongwana oyo namanyete. Bono kere more amasoesi mogotere esani ninyanchete sana yo nyari onyakweba kere gotera ebangire buya kere mwanenka amasoesi arisi bono oyo no toteba nobwate base yagawe. Nabwate sauti ya pili nero sauti ya pili ngwaterete ase esani. Ocharo. Eye. Ocharo. Ocharo. Nero sauti ya pili. Naye nobwatete base yago mwana bwate egita kiae ongera nabwate kurende mura amasoesi nyomba. Arisi nore gatia. Ng'aki arisi ng'aki bonga akona kobatereri moko yani engina no kobugi boronge. Arisi agotera. No kobugi boronge igatora amasoesi. Tochibone akanyomba gaito naka mwaye noera. Ng'aigo nkware komong'aine. Na tobugia aganto gete twaenga buna gosoriga akoing'eki mocha mokiebe mambimbora. Bono muna tokona gokora natabera. Mwaya iga nagendete gokora. Ande mambia okonyora. Inki agakorire mwaya mwino. Korika. Ebinto biaya korika chifairi chiaya kora korika amang'ana aye na amange. Lakini abategererete. Are kogenda orosia ogotera piuri komana okorete mesa igoro. Agokoreta inde kagochonyora twarosirie oteba ng'oku bono aba eriogi nerigia. Lakini goika nchenchi buna bono esani eye twaterete ong'era namo ng'arete bwate gita togotera gochi bonyunyi. Ache takanyora twarosirie twakori twakoreka mate ng'a epandi ene yane ya. Tinkoma tinsoime ng'oroseti. Atete ng'ani tokaegesa sababu niye sabari eya korete kiarege. Bono nkomomina twarenge gekora epandi ene ya. Lakini era ache takanyora mwakorire gotera. Twakori. Twatebete ng'a yaro tagosoime. Tumineti ng'a yari tokomutigere bite. Lakini acha bono mwateba igo ng'a tingosoime. Ng'omwate getatera eriogi. Ng'omwate getatera. Inche nare gotera. Arisiakire. Arisiakire. Bono kaya twebangire twakori. Twakori. Agachaka ng'epandi ene yane ande tigambate ng'aki inurara bambi monte ebuya. Goika nso epandi agacha tokanyora osiku baing'e narete egende tware komominera. Bono agache ne version yae. Ene fashion yaye. Muna akanyari nginyeri. Eri muna tware gotera. Anyebwate zabwata kareji kare byare korukubya basaidi bare gotwara. Tabeti korwari. Bono ori kokora ng'aki bono omongwana ogetieta erio karioka mwaya ori kokora ani bwebekero. Bono mambia entete esani eye egende iga eyokora mbuya eyokora mbobe nabo akogenda. Igo mwabwate siasa imeye epandi kidogo. Njana kobora. Era paka etoki. Lakini yare ng'omokong'u. Egento twamwancherete ng'a toteba omongwana oria ncharate rieti. Buna bono ng'inyorete ndirie enchara yachete togachaka ng'a bono Nairobi togochaka kogenda lakini inka tinkabwati aro. Ng'aki bono ngokora agokorika rirube kominyoka mpaka kebiri komogire. Genda omotebe koe chibando naende okoa chibando egunia naende okorineria egari naende yagoire mpaka bugo. Igo bono gochi korenga ng'a omonto buna ntige egasi yaye bono omonto korankonyera bana mpaka riria enchara bana. Naende abwate omoyo omuya sana. Mokogosanere bono iga getaeka mambi naende inchwe egasi tata tiga amachiesa ayio ninkoganyete moinari naende gwacha. Igo bono na omwarimu orenge omusic naende tindi na omaene ng'a ababugi abaito bagosinja natari chipandi chinyinge nabugeiri sana. Lakini nana kora omonto obwate richiko orarosie epandi yechogete buna eye. Na bono onye otakuomoete anga pandi ntwane kobuga pandi ende yose. Yaya. Kerare moyo. Tware gosoka gochi. Yaya. Tokonerete monto onde. Yaya. Togochia nonde tansi togochia. Igo bono richiko riri riarenge buya. Eba.
Nako arimo twachire kwebacha twachire kobweri peni kisore kianya bao. Nongera. Nairobi. Kose monta mamonyerete. Yitoka ne studio yale ngandu Crawford State House ensema. Yitoka ndo nyoro monta abwate gaseti buria omurita yumongwana. Oinalis. Alisi. Urita yumongwana ora. Ngene era bana toka mate ngera ko ngene. Toka mate ine setting to setting ni tuchi inu kita kenisian. Kile saire ngaba. Njemba kane mwira negochika. Omato akamine rionje kwa ngate njengaje basangina negochika. Ongerera gatenga tigafu muri mate pandi no mo west mugira ko nyo mo west mugira. Anya muga ko era nega ka no mo no mugira. Kwali. Ata okay mokore timo ande mo chiche monyore aria cha kandikiri mbate munantagete. Akubwati njerega kage. Igongo gotoito na arenga mono sana. Mono tumatini ngi tu abwatetie gocho. Aigwete twatire ko rie tware ko na kamba. Bangwana bari na kamba gochia na chite gotoito na stobera. Stobera. Hari tateba sakina mangana ya gwate kona kiari gocha Andrew Crawford aje ko butoro. Na kurua kanyantore muka gochira kodi. Igo ngotumina arenga akiri. Akiri ari gotumina akiri eri ageko gera nero gukurageria. Tote nera iso. Kwame kwe engo ko beko mwana esukuru. Kwame kanya urwe tujibeza ari esukuru otigira karieki. Ochire kwa mbaya. Igo mugakuria na mbono dimwe atigo sekana ire faso ni asomo tuone njirende. Tinko manya abandi. Aya faso biante ko kuru mutuone. Mugakuria ni mwanjete. Ambona sakara ire. Ono for muteni kwa bugie base. Kwanya ngomorori kabisa bakokotera kogasoka. Kera mwakore recording studio. Kwanza mutarachi gukora ngaki alisikira isra alise microphone. Osa alisi igare gotera matenena. Lakini bone karo for 10 na igwete bubi. Nari ri aterete kai karanse. Ochara gatera matenena. Akarete kirogo. Kirogo. Na yo ranje gweseti studio muno. Lakini akatere matene no tenena. Matene na ri Ako rusia Esati. Sati karan ko rusi ba renga ta yego sari recording ja ko se umbro we kana nge siere ko ngwe ye ntange chiwono ko se na iyo ko diro mo ganipi. Aye gitake ko tanta ni ko chiari. Kwara ira abantu matege ntare ngo mwarimu. Are ko ra ira bange kitansie yani kwa naranga igiteke na kikerie lakini omo rusia se box gite omo ire studio. On asa masasi magatumira box gita. Box gita tware kutumia. Tali estima mo kabegirista. Box gita. Igestima ngai moga ko studio. Studio. Na ngai kibona mo kwa kabaka giaka yani kiabo mwake mora mwaga tumire mo gotumia box gita masoesi. Amasoesi. Lakini rito ange kogenda kora turi kitanzi oenda Kisumu chiorete byombo biri byabagere twabikorera mwabinara mbare dansi bona atate ko tubibwate kabisa umuntu manye ngegitake yes ngego tantari muneke mateke ndande kwara kwa yo kiongerare kubugia keimogete muno bota akina makongore ngongero dinera ago kerwani kabisa paka giatoka bichare byar muna bita inguru mbiko nyara gitake lakini bwana ko wikageria uchikotarira muna kware kotarira ochibikoruka akanyoro batete paka gochio hapana goikora awarete ange orete bita nganeta sitasi kwara narike kidogo bwana wako endarie gitagisi makareta ibwana bya buchire Yona ngora tokonya renge interview. Iko bona kote okay for 10 era gatini kakra kotera are microphone. Tari kotenge era kirete ko akotera. Mbai gotenga studio. Ya gotera bono tenga rio giri basa gosoka. Mwana sababu tiga bana jema tero nyanya kwa munyageta. Ana ogote na mwana sababu tiga bana jema tero nyanya kwa munyageta ria. Omonto gwacheta bantu. Ani nando chiko tengie mic ngenje studio tansi kwa kore tokuruka igali negas a distance microphone onyerende we ko sinya nando water we for 11 ogote ba aterete ka gaisaransete aya for mteni no ne lia etu kero ka gaisaransa ojara gatete alafu for mteni koma toterete nyanduko lap 11 mba nyandu 11 na toterete ne sauti ya pili
10 no charo baterete. Yes. Nere riaterete gaisara nsete. Form 10 eri kweta kwanyata igwete mobere buya. Form 10. Na masete twarate nere diata tigato ende gotwe komere. Twe komere. Form 10. Form 10. Ale gotaka gotera igunga gotaka ale gochwereka. Iga. Wana aterete esani ebuno konye iuga. Aterete ngora sana na muntu akoigwa lakini one studio. Iyo gidi comment. Motero nyine kwa kunyagetaria umuntu goteta abantu kwena nakite ngotera goira abantu bakwete tayo tiga amito tayo ngwacha makeri baito akoira abantu baito bose Iga ani aterete ngora kwende comment studio erio giri comment ngakiyo lakini chichinde bana iga lakini egasoko bosaro mbuya yabete nenkongu yarenge kera mwakorire ko record mwiranire gusine sana na situation yari ntubona maete muna twakora kuri studio banta muntu tati korona egari twana chere tumbe tokabatiga na mugia na iro inuge na mangana ndo sipi njuke biriga ritokuona neta yero to musara amata bange mbabwate chisiasa ngasa kinde arisia gotoria hapana aisinge tai gokoria arisi tai ko egubesa toa arisi igare ko bwato gotomanga mbere mo mate tachiri ato ite na iro twana mogiro to kana kibe aristari timo bugio ndebesa ya mama tayari na arisi watorire yakitoko muji anya igobone ni mwari nigwe gari intwe tore gari ime tokanyete mura bakorwa raiba jane gisani korro gorabu to eguchiachire bachire yes ona ayo guchiko mo chiko buga ntwe gabu mbuya chiabu getendo ngakiono mo kwasa kitachire chinjo dorara na ntwe tegute chiko buga buya gario iko ntubone to ngare tinga ndito ja goika kebi go ta gwebe serie ito igo mungu ana oritarieti mobugita ababugina abanga koria na barabu njena na ko mobugie bata ngari sina muriete besa ya pi kwari igentare mbara mama teta jiria ino konya ngoko barageri nyomba ta yero ko bachi banda kira kamo neji basana ko baga ande mugira bare go sibokote banga chomate mo masago te banga na risire ko bakana chibesa inu mogoja nke ko ba aigure echiano musaro nengwa kana risita yera simomanya igo wana ngikwari mona nare baba chanete ntamo kwana aiga ugete kori ngari ire ngoko arisi omokugo korigeto chikobori musaro ya seta chiri nga ire ngaere oko chikwamo more ngani mugira kama tenga amatete aina yanka mocho kwa abege twenjera na abege twenjera dale mo yari munangu kwana iga lakini tingo mwaturaga bona tiganda kuboria kwa rule base ngaki echiteko nyarekana bono volume 11 okochikomokonya sauti ya pili kwa kabugirie base eri bono mbaburukanete no charo alisi akababurukana ora yismina rengo mwanga kamotebia ngakora iga bono atingo tageti nayo koro yo minto bachibwe bange mujana igorete pake pani yaye korukia ng'ombe kegento babuna mono na maru no tiga maru imata ko twakorete guchiwa kana se meeting tenere twakarage irabu wano nyigwete moje mwanyu yimogiro gochake binte tita tibantu bakonyumora arisiata no urimo no urinero ngoja nanyora no tige agatati ngotiga namba nko korana chitira mukuruga njikwenga wana yake guraye lakini yokoreki otigare orosie pandi yao wale twigwetiri for mwile bene mota igoto korende ba mobekire siko ekagera ende bona ngaki ngwa pro ngobona ngaki kwa bet promoted from kwa kigita goja sauti ya pili asa abantu bonsi bia rigereti konye nkotera kwa renga sauti ya pili ali sinama ete kurukare no mona manda ya sauti ya pili kurwa na ni jana ala igorete ya ne kurukuma kwa siburi ke wana ta igwete riogi mondo no mote aya
lakini ngukacha bukwa rengenera kike naga saina ngukendera na mwarenge nere biya mono sana mono sana ande agante bioroje yanjagete nga yoje ntato jiko egento bosa ntato jiko nterisia era ondiye indo jiko somo kubujo gona chancho charo mpango igwa baganari ojo jeto na okara toja chaka masoesi etoka kwara mbwatira kamuna tokoga igo ngango jana renge totara chaka masoesi orika twakora ntutuye kababere nyomba ikonga twakora bona abekara bacha gocha babugete ngambono togochaka gokombosi ngare twarosetie ebinto ebi ntwe tokorete abo maka igo togona komenta bisukari bona bakanyora ninkorete ngwaka kwarenga masoesi paka mangana ria so mutonsi pio sine gatabu gakaboirwe je studio no bakabugorie getabu ngakiyi time na bono yegento tabori getabu neri moko na muna bono gokirabu egento mutumu atenga chidansi ngogenda toichi kubugoria aria sabante wenga no batero bwato kagende kwaya lakini bono kware kubwatera iga studio no mbigeta matera negari ogoso origerete tosira kira lakini ni ndigereria nara ekabungo ekamonda renge gento gete nyanto meri na manya kuchimate ngaiko twenda ekagara ande busa igo no kururi garioka time na bona recording ya bere isi re track track maete no sira kangana kanana kokoiro koiro yo siengi ari mwa ngakinere mu igitokotera gatikati motigare tia gantega motabo kimoso ekele magisi nga mwasira rande anza nenjareri yakorire wewe msee uko namna gani wewe kitu kidogo inakuzinda paka naandu maete aba manamba na arenga aliagocha paka iroka abandi baitu alikuri konya baga no konjoka nanga sasa msee ikasi kidogo hata mimi naweza imba hata kama misi mukisine bwana nande pako stue nkoronga ibirenge biara agenda kutira kabugani utako genda inda alisiasika mtu asingia hapa ndani tafadhali paka tokore gasi igente kamureke ekege sini karageta twarageta tochie twagetabu rera segwasirira kangana gasini ni nakuo kana ndo koirora kariguko ere raisi re kare negas nerio matani chikomba gitimwale ko ndairenga chisani 24 chikomba gitibere ogo itante bano moiteka paka mukore chibere enjare korie ndire muchitie alisia kare ko chikomba gitibere chikomba gitibere pake chinde chiara tigara ime tari go chisokirimo maete chi producer la chiro china tari chire ama tenga ri wango chikona gocha boire chikona gocha boire mo kora ibere totire ne chirio chiora siekereria ya mo gari onye gachapi muda maite na nero tutwe katomanyete lakini abantu mbamanyeta bago chigora bare mbamate ndira ndi bacha gotira ni bago twamanye ya barosiri basiborere yie ni ikomogira na bago ni bono babugetenga bono basogeti kumbe ntu amasoesi tubwata na mangao toja kwende bintu bieito sto chikona kwara bibi igo bono chikomba gitibere eye mwago siekera bas ario wansu kidogo kana watandi dade aje yende ndiye aje yende abantu mwintu bona nani intu abaseidi baye nsa iganga kona kobori bare ngandi to gocha gutira igo koreria abasirie to tengare tuare ko tetie tu abantu kumanya bari nguna mwachire masabiki na rengo aria matuoni to komonyera ngora igo na baba mugeni mochoru aba bara bunko manya bari nge baba sara nko manya bari nge ngatuachiare twachire ro tware gote imuntu ngatoimukire yaya igo nande bintu biriri nkare rero kuri ne gari gochiaburio lakini kare tairasi mukora te muntu kana ubate abande bare mbago kurute bite kwegute bite gochiabu taturunga detigwe rocha tarieri kwegute atare gamutu impo kigo pake inse wano manyanga no muntu wetete nsajinde akamuturunga ni gochia mboza igo kare ntwarenge nchereringa Nairobi ngo chikore ko rero ngo kana dio kana dio ko chiesa ubugete Nairobi ngo chinanda kebiri konsa kwa sokesa kebiri ga rio gembo mad kwari lakini studio chia seita njira twara quality une chiaro gora asenje elibono okay ya bono kwata match track babugate mbora chinyo okokora kebisha kwa beka ari mwaka chire set
mwensi Bona for example buna for muteni mo record oyo nongera oyo no charo oyo mong'are oyo Mogaka Nyokwoyo oyo no Moitire oyo Nyagwoka Nyagwoka bona nagete drum chidrum oyo nalisio moteli ipandi ya Kirwanda na bengi alibana kwa nde set hivyo nya tubwati bantu baisaine manamba nkonyo nari sikabu ogokombo lakini wano onde kwanya oro kubugeri bobe ndo ta kubugumira benge ibya obira kiri yake tata tunabesa nilicheza mzee nilipe indire mukolemerwa abantu mwakaremerwa abantu kaiga mwanyora eite bwe drum lakini taye alikuwa na set ya yonse lakini kipande kinyinge yale ko kombo manamba rogora ya babugeri ababugeri akora wow atatebire story are very interesting Mogaka nakialisa chagite kurwara ukurwara kwa risi kubona tinkwelesa gakora jeno murangi no munyakoni arisi na batenga for 10 na chagite ko igubobe emioya andi agachaka gwena wale ko toju gotera nerere bono kende nkeyo kiari gotomina aterete gatenene kabisa boria takore tiki kurwara kwa kurwara tu guchiabu ruguru bara manyenga na kiarwarete na nje story yaye tinye bwatiri buya ari tinye gene tinga na kweto gukukwaye ya nami ni rakiri asenje Mogaka kwetinga kera rwarete nyagitari no chitoka moronyamire buo nyanja kitangani arenge buo nyanja kebirigo toyeto kamor nyami wanongo basa twarenge titogenda babugi baye bono mwamororire akairu nyamira no chitoka moronyamire nyamira ntoigete tokakani gwari nga yaya bono tumoigochia ya nda abantu baye yaya kai moisera batoiranete atwaenge nongera tuka na aiga buo nyanja tuambete gukaniwa lakini ende atuya no arenge ya te azogete sikate aya abana bwa babugi baye tukamagosoi ngwe no security arenge tight basori njarengo ayo ria ta uri ne ruoti yarenge tayo kwara kwanda omuno tagete abantu bore tinde bono mukare gocha konyo kaimure ono kere bituka uigwetu buna alisio kure ngai kwarenge eria risia agusira ona arenga kerenya mbere kerenya igono tubutete nturio kaiga mungwana naro kwarete nga nariri ngori orenge studio KBC Simon Chai KBC ya Kisumu Simeon Chai atubutire omwarimu oito ugusi omonto ye karai gugo tachi ko nyigwete nga mungwana borio siri akabote yayo sare geto mutu ande bakege na ende nga abana bantu baye makwana igo ayo ino mangana igo kumba aba baigure tutagakora tutara atwaite konya o mana kai nabo igo ngitware okora aga kagenda igo yasaka mwire go tugatigara mune bandi eri arenge iga abana bero na ne nkongwire bandi eria eteba ninga bone konyora na gari yo kamuna ya arenge tigaso egetiari tindu mane ngaye ababanda baba minto ngogi bare tinkwere togina injerende ngwe toginga na baba mpase gukibugi wenjere nko ngire kire bono kerasira ingi mutagenderetie bandi bandi eye hono mate ki bandi ne kinyinge chia chage to goturwanira onde gochia ni ko cha besire bwangu ngakindo kora umongwara tayere twagachira to ibe bando kwaminyoka lakini wana nyato ko kware na gote kurita ngani kware gutwara ibago gosoka kurwe compound yari ngo chikubugerimo montonde ona unajua paka ikitoka fanya utawala ruwe toro tukatawala ni wana njua ngo nje nontura mbutuko ile ngaka maji
Oye. Nteyo no. Emiaka 30 yaitire. From 1996 to 2026, 30 years. Alisiata hiyo asepandie yai. Naende bono ndoche ng'anchusi. Ng'chengoro ng'anchusi 96. Miaka yachire. Hapa kusini gonde na sakale. Nyokwoyo. Mogaka. Olengo mubugia. Asepandia Kirwanda Songa 74 jazz. Na abugireti choni alizosababu bass guitar. Ande na moterete sauti ya pili. Tate vile studio kwa kumi sana. Unamumanyite choni alizosababu. Unabakolete gasi nere. Story ya choni alizosababu natonyekwana. Umwe kumwe mantu mwenyekora. Mangana enigara manki. Aba mumanyite niko bara abangi. Lakini Mogaka. Inkyo inyorete. Gente que mongere kuri luchumaga inyorete iguru ya choni alizosababu akorete lituko gete usi. Gitari kuru asomo tu. Egento ndainyore nkeringa. Oroche muna bono narwete kurubagara abu kaya kamokomo ni abu chipandi ekyo. Twanyana teroche nchera gusayo. Nkamuka nanje namumanyete. Esani tu inga ejine cyamasoesi. Yijori arisi ekai. Wana kinta inyore nga twarusani tinchera ria kangira paka buoye. Ngaso epandi ya akanda. Igo ngagwika mu inyore nga. Ekiyo kana beka ko beka inyori kia nga inchera nduseti. Akangira ngaso epandi ya. Esani nere nkuigwa yebisora sakali ya Zachariah ngaki. Mogaka Nyokwoyo inje nyanjete bunebesa. Mogaka Nyokwoyo. Osono ono monto mongaose. Gochigosoma. Eyo. Eyibona alisire na ngore konkania wale ne mbanje ngobugieri onde wese toenda totere tukatera kuri bisora. Nakimokenye kombose tinki baka bagachako ko utubya marieta agaso gotera buya igarene mu ogotera kuyasana ngwanjite sana. Oko osine emiri migiro ne roterete sauti ya kwanza. Ne emiri migiro. Kara tera esani emo kombose tinere. Eto kombose tinere. Kana engakie yo etwarenge Tanzania. Katwarenge Tanzania ye tukaita mate aba 17 taiga kora ario saine ke barua kia enga enyene mitinye 3 igo bono tukasaba umuntu riri baganga na twa saine tinse twara sire batatu gochigasoki Kenya koriga nanda matuko 3 kokotwa ntoikona no inka toika na ire butuira toirana bono gotera koria to compost na emiri tukaigwa abantu batatu twarenge oyo manyonjo oyo Kirwanda Yesu ngusia bono tugatebukera omonto akorosia matera renga abere ntuto kabeku na emiri bono ende matei bana story kitogatera ire ntabwatia gachaka ngatiga totere igana tukachaka esani eyigo rioko na kigwanja ndo motwe mosumbuete lakini nimbwate ijibu nkomwira ni dinani na kigwanja ndo moyo motwe we haba gusiba minto bona twachagete nande twakolire na Mogaka Zachariah Nyokwoyo mojo korogwa abanyane no ngaki no bate family mbwate nyinge pake yende nsumbuete mbase kotamanyetike Kenya aseki abange abange family nero bangi namba bere barenga omonene nasirete abana atigete bakinire abande banyomire yonde no mwarimu nyaruka no musikari gokia narokeye oyo mera akaenda Saudia miaka 15 koirana lakini kwa na molesi ezi ningo kwa na torene na aba benyombenga na aba karateki na aba igobone familia nene kai ongera sana no musikio bono
Akionyoroche. Musikio bono. Igondoche musikio bono tantanire gekogera. Ndetera nge bicheri ya Choni Alice. Igondoche nga. Musikio tore ngoma rikare. Hai. Namo ndobana go rana go ite producer ako muitanga bosa. Esa nchiyo. Kende ngeyo. Haya. Igikwanya kende kaigo sukuru nga. Akieka numwanga i ngane chiwa chiritu akairuka rero tichiyo. Ya. Igo to masa goita barainga bako nga torie chibesa nga ko kwa mubugeri ngondire chibesa. Ebiche buneriga. Abaturocha Alice bunarigo. Nabarenge iko yani ukuna kukorolekana kwae. Oyo nabarenge iga. Hande nabarenge iga. Hande no musabi ore mboro mata no musabi gento ngere ntago tengare ngo musabi. Aye. Esuguri to koruga chikoni ari goikara nyacheke. Kakanywari goko ande gochikonyesibi. Wana nabarenge iga musinto sababu oyo aye no isa korige igoroche nani ebiche yoka to koraga no musabi ore ngo Mogaka oyo. Naigo kobori ng'anga kiaye bana gwatu arenya mwasababu abande mba gwata chinyenye. Ali sibwe kota gwata nyi. Ali sibwe kota gwata nyi. Igono oyo no mungwana. Nare ngo na mbone ebiche timo tinyenye bana bonko nyeiba. Eje. Eina abwata timo etia sia kitu. Wana timo tigo sebe okonyembwatira ngende nye gari ile aramba gari. Kubekeria nene kabisa ego ya ero ga eina bokunya kebiche bya kabisa. Oro simne pana. Bona bokoro simne photocopy. Oro na bokoro simne photocopy. Ndia sana. Asante. Thank you so much abagusiba mento Mogaka. Sibori. Kurutua karoche ine kayole. Miaka saidi ya 15. Aetire. Miaka yaitire. Tedati. 2010. Ya chire. Kona aga akachikura Nairobi eyo. Tinga gedika. Na kibono ruete kayole. Kayole no to agotigete gari. Kayole tukware osona. Kayole ningigete nkoboka chinsa chia mambia. Ndochiete Machakos. Na ebikamba kambebi. Ono chimambi nkabate ya nyenyigo toro chandire mo kondetanirie wese igocha. Nga mena nae kansa aria sina menyete. Ngayunga na kanto ka nyaraga. Aga. Ngayunga na gasange koya. Ngekoya. Ngochi goika saa ina iga. Ya. Ngayunga nesio digangera nyomba. Saa 10 okabako kokongana iga. Kaenda ngumbueria odio. Katongu chisindani. Mami gochikoboka okobana niga. Akai. Ane niki eria gatatu amagurane hapana. Ande bana aria sina menyete. Abantu kanyabasire barenga. Batatu omutienye yomo. Bako ndojere nje kogenda ande bono. Ekateka kagirusia oje mbona tu erisa oyo karo rusi kibaki. Ntura iraka na ande Mogaka otai gokwera nkaretu embero ngakomberwa egari go nkaretu. Ngochi goikana ande njera ani egari ete nje bweka yakombero tune bari munero mwana bwe sukuru omotu osarekire. Ore bosio. Toikana roko. Akaruta chinta chao karoge yakatanga nani arito gatiri mogeri goika. Ande gari bana ebiranga byana ninkwera ninchwana ndinta kweti ndio mbimbete. Togachaga tiku bosongo bana manya nebire njara bibaga ngoikeriwa ngae paka bosongo. Agatiku polisi ya West Station ningo naocha kuyukuru. Umuntu neta kwerera nganje bonde andi ndiko chinyamira. Embe yero bosongo butuku toige to jinsa kianda. Nyigwa nongo sirande. Omwana uyo ndo to bono ombwata nande akakamba karenga nakarako. Ana atanyamira ndupande gani gochia. Ane kabikuru gari. Ngaikanka iga saa 2. Embe muna yangita iga nkauterua karira bungo tabona abantu baje anioro bati rwatangane tenga Mogaka akoretwa na gutugutu. Go mana Pole. Ono para munango ikiuga. Abantu bazongerete noche ngotachare rero cyari. Okuwa ngorokiria ari iga nabanku yagendera. Lakini nkumba iga chini cyo inte cyaire. Chingabe kuruga ari ende ngota kare kaute. Chikanisa chigansabera.
muna chiko saba ni nyere meeting abaitu njere ndete yo ndwarite ne magoko kana lakini enda tindi kurumwa abandu chebuya kabisa abantu abana bagana kuruki besa kumugorero murure kende ebaro jo bananko genda nkari tabu gani abana akotange mitinyene nsabu ngajanga so kora mazoezi ekero muneke gankora tuka manara abu narasira mako paka ngaja kumuka njebu kona imuka nkaimuka paka bona gasami wana wo uri historia na boko te ngori ori okwete omoitira agakwa na babu ate gotumini oro abe tu mutanda echi metanda yanke manya gotanga Mogaka okura naro die kwende yaya agwaka jisimi siko yango bori okobwati Nyokwoyo inchena era naraborie kwende yane ote yayo ori mbuya no ari bwaye kero mataria yoko omenye miaka emenge Mogaka omokong'ore ngobori oro kumi omokong'ore ikoyo naji. Thank you so much abagusi baminto twagekoreire gabu